Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, watsungidza wastamilifu wa zimbawa za matangazo murudungao. Ha mara nyengi, habari muhimu miongoni mwa zi habari ilio masuka revazo wa Komori. Isiku ya leo ridjipara harumwa wadjibu wa ujudza baadhwi za Wakomori harumwa lisiwa la Ndzuwani, masiwa yabaki karisina uhakikifu wala karisijua amba GG au GG be pvwa baadhwi za Komori ilio amba wafungu isiku ya leo. Au shamba ini tsumu ya sunna, aha, waharaya, ma ini tsumu ya sunna, wao wasidunga de Maka. Wasidunga de Maka, mana Maka ono mwezi, Maka wafungu. Wao kawasi harumwa lijera la Makele hususwan. Bwa wantru ilio amba wao warenge itsumu isiku ya leo. Wananya murudunga harumwa imbawa ya matangazo ya Comores Magazine. Bali na harumwa Comores News na Journal Politique. Kakana budzi na kasi ndo wasi hutowa i information ini, mana ini information muhimu. Wao amri zao wasirenga de havi de Maka, be tsi de hunu. Yani vavo imuftora, yani vavo neka une constitution, au tsijua amri za la havi. Kawasidunga zo, wana haki, kasina haki, lo suala langina. Wantru ilio amba de washuhulianao na i religion. Ndo watso zungo, tawajue, tawatafiti. Yani, mana rarongoa ini ntrini, mana rifanya tabiti, siku ya pvo jana. Ushelewa leo. Tsijua mana kaba mbola mtsanga, mwananya Alifa utsorambia, na kaba mbola mtsanga, wantru ilio amba wafungu. Na aja besi na uhakikifu, mba harumwa lijera la Makele wantru wandisa itsumu, i Ramadhan, yani, tsi de zitsumu za sunna, walakini de Ramadhan, wantru wayandisa isuku ya leo. Wao, lini suala miongoni mwa masuala muhimu. Ilo amba karatsojua ralatsa wakati, makara eleha i nukta ini, mana nukta muhimu. Miongoni mwa zinukta ilio amba rishiwa nazo bal ziri na sirijuao amba mwezi usangaliwa leo, no waisa wafungu leo. Wantru wadungo mwezi na uhasibu, waranyesa amba pvo jana nane. Be, Arabie Saoudite wasifunga leo. Ndo Arabie Saoudite wafunga leo. Wananya hunu ilio amba wao ndo afdhal wafunge na jau isuku ya leo. Huka hakim de deni, harumwa suala lini, karishindu mrongoa wasi. Mana rambula mara huo na lerifunge. Mwayono mwezi na mfunge, iyo de Kur'ani, iyo de yarongoa inamna iyo. Hunu wauono, Arabie Saoudite ndo uona. Apvo wala kara préciser wa ma mkabala ndo uvi, de miongoni mwa za argument, wantru wao wasanyesa amba de fuseau horaire, fuseau horaire ya watsongesa mana wasi décalage ya zilera. Kesi nyengi na Arabie Saoudite. Apvo lo tsi suala djangu tsena la hungia umoni vavo, falakini wantru ilio amba de mutartibishao zikanuni za idini mkadzao nyangu muftora ta mafundi wa dini wa mbali na mbali, ratsotondza muripvezerwa aizanyu harumwa li suala lini, mana li suala lo djangu. Vavo sifikiri ya de indi, ndi watsojua waide na jau. Kabla ya vanu. Na vavo utsu mraha ulo mwangu. Sijua amba harumwa ye dini ya Uislamu, ulana nazo mafundi warongoa, wa siku zilomba zo siku ntraru, zo ziharamishidziwa wantru wasifunge. Zo za haramu siku ntraru zo. Suku ya zindri mbili, yani yaumul idain, zo mtru kafungu, zo haramu. Indi Fitr na Adha mbili zo. Ayamu tashrik, yani suku ya indi na zintraru zile zadunga vale, zo haramu, na suku ya shaka. Vani shaka sharia, vavungia shaka. Hunu no mwezi kavangia shaka. Falakini, swanyesa, amba wananyani ilio amba warenge anzma amba wasifunga leo. Pvuka wakati pvani, pva harumwa isiwa ntrongo zindji zako kiri, falakini leo kariselewa izi barnamaji namna zenda. Wana haki kasina haki wasi karisingia umoni mwa li suala. Falakini risirongodza nde wantru ili omba nde wa rekebeshao na hu bainisha kakula yapasana na i religion ya Uislamu hunu Komori. Apvo rirongoe maini défi, ndo walancer muftora, ndo suala langina. Rirongoe amba, pvo ilo me kibla ya Maka. Zintrongo pia lazima wantru wadunge leho, ndo suala langina. Wantru ilo madwa lo na maarifa mengi harumwa i dini ya Uislamu. Watsoregea warambie, be risi muhakikishiani, namba harumwa isiwa sha Ndzuani, harumwa mikabala, hususwan harumwa lijera la Nyumakele, tsika tsambilwa mana Jimlime, be Jimlime tsa confirmé, mana Nyumakele, mana ni confirmé, otsa tsina mndru téléphone, anambia amba waya fungu, anamba na ze raisonnement zahe, ma raisonnement zahe, kadha, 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 kadha. Donc, utaopara vavo, protéger source, be usi ndrongo ivano, usirendeni usi, amba yo ka wasta, mna kutsanjwe toma va mndru afunga, isuku ya leo. O wananya mwarudunga harumwa i direct ini, karitso latsa wakati mwingi, dakika 6 lera kotsa, rimbenizo, ora mopara lera za midi, 1 heure, nerivulishe matwabibu, waje warambie, zi natija za mwiso walo nazo hulawana na wade wa kolera, ramopara midi, 1 heure, ritsombani taarifa habari, ile rijue rikena uhakikifu. Ulawana na sabiti, falakini rono mwananya to thubutifu, donc ntrongo iyo ilo mba, e sensibiliser wantru wengi, ilo mba kakwamini mba wa wade, rono harumwa ze réseaux sociaux, rono na harumwa mikabala mengi, wa mwananya to thubutifu, alafanya, hata ala waswili, hata ahira ona maranya warenge ze athari. Wao wavulisiza stambele fu wa Comores News, Comores Magazine, ne Journal Le Politique. Ndo wasi umwambiani twamba, isuku ya leo, wantru wafunga. Harumwa isiwa sha Ndzuani. Apvo wantru wanu wafunga, harumwa isiwa sha Ndzuani, wani wafungu de Ramadhani, ndalo warongoa, ne mwezi raka andisa hunu. O swa hunu meso, swa. Voilà. Leo tsumu. Apvo iyo wastwa tswa surunga kwamba leo tsumu. Ufungu wa kwafunga. Mana ya wastwa, mana lo swala lo muhimu. Sido kama leo tsumu. Mana ka leo tsumu ne wa harumwa ula penasi udwami. Apvo. Iyo hatwari, wa ufungu. Izo tenge tsena uthubutifu wangina. Leo tsumu de havi. Mana dunga harumwa zindzia za réseaux sociaux, ridunga harumwa zi média za mbali na mbali. Ewa, capital wantru wafunga leo, wao peno mali waswiri. Usijua mtru, wao. Mana ni suala djangu. Nano ajar spa mwa direct, wani wantru warongoa wasi mwe ya hunu, meso inshallah. Voilà, El Habib tu anaja. Ewa, meso, inshallah. Wao, tujua mfunge ta mfumo tsano. Au, jeje. Mama mwezi usangalwa leo. Wasi twarsuvulishia. Leo tsumu ufungu. Ça a toujours été comme ça. Ho, ho, mana ntrini, yo, lo suala langina. Nswera ufu lo suala langina. Lo, hunu toujours wantru ka harumwa zi. Sijua, amta tishita madzina mavale ule, Islamu, Islamu. Mewo warongoa ma ule dja ule. Donc, asiri si vura na penalty. Mere renga zira aiza maranya. Ma karsu jua manti na ndo wafunga leo. Mana twafunga leo ntrini kashindu jwe mana. Wewe, merci. Amsirambia. Haya, au dakika zako. Zaka udumulwa rendele ne direct ini. Ndezi, zisa zitimu, dakika 10. Ritso. Voilà, Maore tsiyo, nashikapvo na vaibe wafungu. Alifa bambo la mtsanga wandru wafungao. Tsidjisamba bambo la mtsanga wandru wafungao kavu. Iyad Mwalho, wananho, wandru wafunga. Ngatsa maorari vahibe na madjikavu, wafungu. Primo Alpha Beni, twasi mtiliano, wawa sumbano wa kifu mba tsile Ndzuwani tu. Ebe Maore, ulana ne dini, mdzarono Mafarantsa ndisa leo, na ale volo amba wao. Sina nongwe ma wazungu. Na Wakomori wafungu leo. Ewa, ongoju Mayotte tsena. Mafundi ya mengi. Yo karisingia, le mana rita waje waja reledze. Tawaranyese, mana wandru wanofunga leo, tujue kama wana argument zao, wajua haki. Tsi stala zuzuami, mana ndrongo za dini zo. Tsi maîtriser fete. Na wananya ilio male maîtriser ozi barnamaji zini, wao tsorenga ushaba, wa direct ini. Ribu shuriye tsena tsumu ndjema ya kheri na baraka. Na Islamu pia harumwa dunia. Wandisa leo, wandru wandisa omeso, bada meso. Apvitsi tsina ka wandru wandisa jeudi. Ber sumbu shuriani tsumu ndjema. 5 millions de nous avons commencé, alhamdulillah. Wama, wandisa leo havi. C'est officiel, les 5 millions de musulmans ont commencé le Ramadan aujourd'hui, alhamdulillah, havi. Ewa, ntsu wazungu, wao c'est bon. Mwa mtsi nina irongo abe. Ame kia mna huiona mama yetu française, wao yo. Ewa, ma wafungwa ma opposant wa Azali tsena. Ni affaire yangina tsena. Ewa, le Farantsa, ah, ok. No, harumwa 5 millions, wona mauro mwe ndwavo. Awo yo débat ngina. Ah, ok. Ok. Apvo, sizia, mana rele wamba. Wandru wafunga leo, Ndzuwani hususwan. Wana zargi, mana wasi karafunga, mana risi bullshit, risangale omwezi, risi. Aya. Mwezi 28. 28 obuwa, wala, vavo yolo swala langina tsena. Nanto hasibu. Mufti yatsorongoa mkini. Ewa, tsafunga vavo mtsopoza. D'accord. Ok. Nini opposition ya ntrini? Monsieur Raouf, opposition sur quoi? Ewa, mavantru wafunga hao mkhalifu Azali. D'accord. Vavo Faridi Faidhwani yo suala lo shindu lingia mana. Yo ata vanu karisi harumwa politiki beni tsumu. D'accord, il y a des frontières en juin. Olmo namna je frontières za de. Na tsumu, c'est pas physique, c'est avant tout mental. Ok, vavo watsungizi wastamifu, ubanda mrenge information. Ritso zia vani, rinani dzena mwantongo, wana wa Komori pia ilio mamna hazi za mihono, za swana, za ubarikisha, risimpanyani ze promotion zanyu gratuitement à l'occasion du mois du Ramadan. Vontsi mlio à 0 franc, on vient, je rifanye zi promotion za zi mazirika yanyu, ka mtru afanyao mabiski, na ika mtru afanyao nkabwa, na ika mtru afanyao maji, na ika, voilà, be vwa niveau, yaani vwa entreprise amba madza yo ikentsi na baro, yo kartsonge umuni, yo na kartsi jo lazima ni vwandru ye mwacha nera tsumuni, vao msele wa i. Ni makele hunu, vwa wantru wafunga. Yo nde ntrongo rayange ya vao. Na wajwamba iyo tsumu ya Shambani, ok. Wantru wafunga. Ewa, Maître Feruzi mkina fungu na vyao. Maître Feruzi andzisamba kwafunga, nde Mungu. Sina kinamba, na deni, tsikasikia mana shweba kofunga, bana ele, Facebook. Maître Ntunde ntrongo iyo, tsikasikia ma bana era kofunga leo. Atari jue ma fungo kafunga. On joue. On joue en même temps. Na information lo muhimu, mana wantru wa yo hatwari, wamemira, wasubulisha lezo wantru warongoa, mana rambila, فاسألوا أهل الذكر لو كنتم لا تعلمون. Zo zilwa makamsi zujuar, mtseo wajuao. Velo na bena kakula vanu, Kur'ani iramia mafuke, ma ulul amri. Ewa, shwebu kafunga. Vavo walipwe, nti. Katsambula wantru wararu makofunga leo, mtsamduhuni. Abdallah Mohamed, numéro ya Comores Magazine, yo ka ya harumwa page vavo, de WhatsApp. Numéro yangu, perso, vavo après le direct, ntso vayo. Aya, siregeza tsena, wananya, nsijua mavo wananya, wafanya hazi muhimu, nzuzuri, harumwa isiwa. Vata wananya, wabua o shirika la walira un jeune un emploi, watwa de égal. Ne rwambia marso ndara wafanye publicité bure. Ustadh Isti, undo vitse na unu. Ewa. Ben Youssef Hassan, una rengede, una fungu. Voilà, vavo, ufungu do havi. Mana vani risitué i vidéo, Ndzuani, hususwani Makele, nano lo marna numéro karsi ya harumwa page. Sirege harumwa page. Donc, i numéro ya vavo. Yo wakati kesone, be WhatsApp, garantie. 373 18 31. Kakula mwana Mkomori. Vontsi adjipara harumwa masiwa. Amba bua hazi za nyumeni, za udjizunguha. Depuis Domoni en juin, ufungu, c'est bon. Yo, kawa problème. Risi mwambiana amba risi urtsoja harumwa entreprise yanyu. Rije, ruone namna ritsoshinda uri msaidieni. Harumwa promotion, rifanya vo zuzi zilimo na zahula, de ini saveur de moya. Amwiwono, ni namna vani mkinishia risendele harumwa wantru 50,000 zaidi waona i publicité. Na vavo taupara zilera zini, risitwalia namna zahuja rijeri. Sharikiana na wananyani hatari wane, na zi Majesto, na zi chips zirongolwa Lay's, na zangina, na zangina. Mana i danger ilio vani de trini. Ndezi produits chimiques zirumilwa harumwa zi chips zini, kapvatsi mtru alona contrôle, kapvatsi, kapvatsi. Ne pvanu na sur place, mba watsodjuwa wasifanya, watsodjuwa. Be pvo ilo mata, mais, un jeune égale un emploi, wandru wafanye promotion, wandru mataka wayamini. Nde mana wanatsanu wadja para lifikira la hubua yao société wehire un jeune un emploi, watwe égal. Mana harumwa égal pvado pvanu zila mone zibu. Kararumwa mama mtru mwidzi na kama mtru adjidjali amba waye. Harumwa wantru wahibishao Jano Himidi. Ewa, wa harumwa hu. Oye, problème yangina. Pvamnyao pvani rambloqué. Mana vingi aka vingi utsovu adabu, yaani, tsi ndo wasi hunu, wasi ntsu tsorongoao. Be afanya utsovu adabu kabisa, donc wadja tsaha samaha, amba adunge zi, pvapvo mtso hukumu, pvao na karo mregeze au rumlishe tu, pvanu aliyo. Nana, arveleshe ya message vocal, alihidza, zilihidzo zanguni. Mwananyatru mtrumshe matru, urtsho, aledzao. Raka ramvitsa pvapvo wakati wo harumwa video. Pvao rumtowa, rumtsengeledza rabuzi, ila nda vumwe. Risizia direct pvanu, mana rina zangi na ritsari zifanye. Wandru wasiku wera, maradhi yara moyo na mengi, alors c'est pvandzi yana wakati wantru walio, unu wakati mahsus. Voilà, rimwambie na tsena amba pvwa, Idi, communiqué muhimu. Pvwa média ya nyumeni, yo ivingwa na ma professionnels, yo icréewa Ndzuwani, hunu Mtsamdu, Inter Comores Média, yo spécialité reportage, wo dunga mashababi, wo dunga wantru pia, rimprésenter yanu moja, mengoni mwa maboss. Atsokentsi pvani, mwananya Idi ya Mswali, pvo rapara ushababi, pvalo, pvo wantru wakentsi, pvo wantru wafunga, pvo wantru kawafunga. Voilà, unu nde u promoteur wa i média yo, Inter Comores Média. Voilà. Mwananya Idi Amu, wantru ilo madwaru dunga harumwa zilera zini. Hayi sujet, ma pvo wantru wafunga, harumwa lubavu la nyuma, kili kartsi wa manizara wafunga, ukafunga. Wasuhurongodza kwezi, hayi pvo ilo amba i média pia yatru ini, renge anzima wasiwifanyia promotion atela mbali. Kalima ntsi ndo wambia kwezi. Ndo katwa ntso mwambiani amba i média ini na mke mwa hidunga pvapvo na pvapvo, mauri nde zi média za saya, tsona ntrongo za nyumeni, ikao amba zo za nyumeni. Hulana na itsumu mafani wa zi médias sociaux, suwa vele sha kalima ntsi. Ndo umbushuriani tu tsumu ndjema ya hairi na baraka, rifunge ha swiha na amani, inshallah. Ok, harumwa i sujet ya i Inter Média, Inter Comores Média, ritsoregea, mana hazi wasifanyao hazi za shustaarabu kabisa, be tsi huvutsa, sawa na walo, na wasi rilo na zitelefoni ndjema, amba yo ntsi ya riheli ya shitrwani wasi upatsa kamwe rileledza, be wofanya zi reportage bien, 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 hususwan wo valoriser zo mashababi wafanyao, tsozia pvani. Ritsokiliana tsena, biidhnillah alkarim. Mwananya wa Beno Mari. Numéro ya pvapvo. Pvapvo ritsokiliana tsena wakati wangina, biidhnillah alkarim. Mwananya mbuo pvasa société, zi publicité zanyu, on les prend en charge. Hata wakati tsokoma mdécoller, pvapvo mwelewe, amba swarafa na hurumantsi, yo ke kantonge ya mtru moja, kusina, tsina yo tsi fikira ndjema, Mwezi Mungu atsomzaidishiani, harumwa zi business zanyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.